Mais le travail qui me vient beaucoup, parce qu'il y en a beaucoup de personnes qui sont dans l'endroit béni. Alors, je regarde le loyer pour béni. Pour lui, pour prendre le temps. Alors, nous allons travailler maintenant avec nos clients habituels comme tous les années. Commencer comment dire 4 heures le matin et quand nous avons préparé tout nous commençons oui et 7 heures nous commençons alors 9 heures aucun premier voyage qui est sorti après là il continue mais par la grâce de Dieu ça peut passer bien. Tout le monde comprend, d'autres font leur travail, mais d'autres distances, d'autres venir, d'autres assiser, enfin, d'autres dans d'autres années. Mais pour le moment, jusqu'à maintenant, nous n'avons pas aucun problème avec personne. Mais nous mettons nous discipline, plus de bonnes affaires. Mais les autres respectent tout. Travail là, c'est les routines. Et nous espérons qu'ils continuent jusqu'à la fin.